Kotak-kotok suaran pemaluné di balé dangin, saha ngencak sepi petengé ané dingin. Gan kayuné né ngentul belus, batin damuh tondén jembadan tuh. Suryané tondén endut. Panuandra suba suar-suir, nyelagin suaran kedis lan manuké ané nyapa suryané badangin. Luh, gaén beli kopi sik, Luh. Nah, Beli, jantosang malu. Né tiang mangaé anget. Biu kukusné masih kondén lebeng, Beli. Ya, harus tuh sendok. Beli, né kopiné, Beli. Beli, Beli, né kopiné, apa kakenehang Beli? Sing, Luh. Mén Wandra sujatiné suba nawang, apa né anggoné keneh tekén né muani. Ngembeng yéh paningalané laut majalan ka paoné, negak mapangsegan, inget buin tekén paundukané lintang. Dugasé ento galahé suba tengai tepet. Panuandra iteh nampedin tepet takut abiané. Saget ipun, maserep laut ulung maglebug ngantos kena stroke ten éling ring raga. I Wandra ané mara teka uli masuk makesiab, malaib maelingan. Ba, ba, nak engkén apa? Mémé, mémé, mémé. Mémé, mémé, mémé. Nak engkén to ya? Ih, Bapa ulang né. Beli, Beli, udah Beli kanti kekéné, Beli. Beli. Neked di Rumah Sakit Umum Bangli, maplincakan batis perawaté mentretin Panuandra. Nanging tondén masih kedat paningalané. Ibu, karena di sini prasarana dan sarananya belum memadai, jadi kita rujuk ke Sanglah ya. Ah, baik, ayo, Bu Dokter. Bisa disiapin barang-barangnya. Salantang pajalan nuju Sanglah, keneh Mén Wandrané ngulayang. Saha ngalin-ngalin, dija mirib kapelihan ipuné manumadi. Nguda jani i déwék nepukin pikobet buka kéné. Éh, Wayan, jak nyén mai, Yan? Jak dua kéné. Peluk Radit. Ba, bangun, Ba. Jangan, Ba, menek kelas 6, tiang manut ranking 1, Ba. Gelis pamarginé Panuandra sampun sadar lan mulih uling rumah sakit. Ngaminggu ipun kontrol miwah ngamargiang terapi, nanging tusing masih nyak ngaluungan. Balian-balian apuné masih suba tangkilina, tileh masih buka kéto. Bli, né biu kukus né lebeng, Bli. Wayan gaénang mémé kopi. Sing, Mé, né baang jak i bapa. Yan, nak nguda sing bisa ngoyong kéto, Yan? Yan, nguda mendep? Mi, Pa, makejang timpal-timpal tiangé suba tamat. Yan, Yan udah nguntul ngomong. Wayan pantes, ida jak mémé lan bapa nglanjutang buin masekolah. Bapa jak mémé benehné ngelek tekén Wayan, bisa ngidang lanjutang masekolah. Pa, mara ada panak tiangé bakal sebat, kéto masih mémé, ampurayang tiang suba nyambat ané tusing kanti sambat tiang. Galahé majalan sawatara jam 10 tengai. I Wandra enu masih nongosin bapané di balé dangin. Méméné matanding banten di meten. Mudri, Pan Wandra. Tiang, sira nika? Yé, Mbok Putu, negak-negak malu, Mbok, negak. Ah, cang sing ja buin misi negak, Dri. Cang mai tuah ngalih bungan utang ané seni cainé. Jani cang perlu pang ada ngancang yang anaké panganggo ka pura. Mbok Putu, da nguél nah, jani tiang mula sing namping. Mani kaulah-ulahang tiang, né mara namping bedik, baang go meli raka. Alat nyai mula lebihan alasan, yén mula tusing ngidang lakar ngudiang, da naké nyilih, jani cang perlu nyai makelid. Pokokné jani pang ada, jojo nyai ngalih, panak cang suba ngantiang né. Nah, éngkén to, Mbok? Adi jak mamedih? Éngkén atné ci matakon, cang mai ngalih utang, ngidang atné ci mayah. Apa kanggon ci mayah, tampelan kayun né? Wah, wah, nah éngkén to, wah. Aku dalanan mémén cai ngelah utang, wah. Ngudiang wah Putu kanti bangla. Ah, cai bénsé awak mucenik siapang ragané bang reramané gén ngenahang. Asané ukudan cainé adep kén reraman cainé tuara ngidang mayah utangané suba atiban-tiban. Wah, yang malu diri. Mémé, mémé. Né tiang ada namping abedik, né bang wah Putu malu pasing mauyutan buin. Wayan dija né man pipis, Yan? Nah, bangé wah Putu malu, Mé. Mbok Putu, né kangong nah, né tiang mara namping abedik, mani yén tiang kuman madagang, si bayah tiang utang Mbok Putu buin. Man pipis nyai né? Iya, Mbok Putu. Ih, apa né, Ndri? Kadén nyai cang tukang parkir, bang nyai bisa kéné. Wah, antiang malu dini. Né wah, bungan utang mémén tiangé. Jani sing baat san iwa aba pipis, nanging munyi jak laksanan iwané suba ngematin keneh reraman titiangé. Kala punika ainé suba endak. Madé Winardi suba sayaga lakar masuk. Beli Wayan, Beli Wayan. Nah, éngkén dé? Nah, mai ké malu, Beli. Nah, éngkén dé? Beli ada ja nepukin céléngané, ukuda tiang lagi nyemak pesangan bakal masuk. Kéné dé, dibi Ibu Putu mai nagih utang I Mémé. Magenepan pesu munyiné ulian I Mémé sing namping pipis, lantas beli inget tekén céléngan I Madéné, to belahang beli pipisné, baang beli Iwa Putu. Nah, Beli, men jani ja tiang ngalih pesangon bakal masuk, Beli. Né dé. Né bekelang malu, buin mani yan ba beli maan gaé sing uliang beli céléngan I Madéné. I Wandra ila-ila ngalih gaé ngaba lamaran madasar ijazah SMA. Konyangan gaé sampun jemakina, apang ada anggo bekel di jumah. Wéh, Wandra, teka uling dija ci to, nak nguda ci ngaba kampil kradi pemulung ci ya? Tiang teka uling magaé, Beli. Eh, Sombong san cai Wandra, awak dadi buruh gén aéng sebeng cainé. Hahaha, pemulung, pemulung. Yan, borin mémé, Wayan da magaé dadi buruh, onyang kéné ngedekin dadin tawang Wayan. Yan Wayan sing ngelah rasa ngelah, mémé ané ngelah, Yan. Nah, udah tuh, Dri. Mara penaké teken gaé. Sing kéto, Beli. Onyang ngedekin truna-truniné, ngedekin Wayan magaé dadi buruh. Tiang ngelah, Beli. Ngudiang mémé sanget ningehang munyi anak di lurungé. Tiang ané nawang gegaén ené, da pesan mémé ngelah. Tiang lakar majanji ngaénang mémé bapa bagia. Loh, to dingehang munyin panaké. I Luh bangga pantesné tekén I Wayan. Anak ané lénan tusing cara I Wayan. Yan, pelih mémé mula maksaang keneh mémé padidi. Mémé buta, Yan, sing percaya tekéning pianak. Nah, Mé, tiang masih pelih kondén ngidang ngaé mémé bagia. Mémé, tiang ada bedik, dija saget mémé ngelah utang, né anggo mayah malu. Da onyang anggo pang ada masih anggo meli dedaran. Sing udah Wayan, liu sajan ngelah pipis. Men Wayan suba ada bekal. Suba, Mé.